Хакасиядағы аал хонии сурығларын істесчеткен институттың учёныйлары регион синінде ас-тамах саринаң арачыланысты тыдыбызар сурығларны полған на сай кӧдірчелер. Амды оларның айланыстары республика ӱлгӱлеріне чит пардылар. Пӱӱл аал хонии министерствозы институтха грант пиріп, Хакасиядағы чазағ хыраларны санға алып пастабысты. Оларның істезіглері хоостыра килер чылларға наа пӧгіннер турғызыларлар. Бейский районда піс ам пазох кӧрчебіс чирді, хазығын, чирдің хазығын, кӱзін аның, хайда нойма ӧзер, анаң пазыбыс ол землепользовательға. Пии аймааның хыралары учёныйларның хайиина тиктең не кірбееннер. Мында олар хаҷанох істезіг тоғыстарын апарчалар. Пасха саринаң пу аймахта тамах культураларын ӧскірерге уғаа килістіре орын полча. Тайға хыриндағы чирлер мында кӧлҷе чазы чирлеріне айлан парыбысчалар. Аннаңар урожай даа чахсы сыхча, паза тамах таа пызарға маңнанча. Аал хонии сурығларын ӱгренчеткен учёныйлар хырада 1 метр артығынаң ойма хазып, нинҷе аймах чир полчатханын кӧрчелер. Олар хаҷан пӱткеннер, челге хайди хаптырғаннар, суға нинҷе тус чоғдырғанын сыныхтапчалар. Пу орында гумус тамах ӧсчеткен чахсы чир салаасхынах таныхталған. Хакасия хаҷан даа талай тӱбінде полып, иң алтындағы іҷе чирі тӱснең аралап пӱткен. Аннаңар піске гумусты ӧскіріп, аны чилнең паза суғдаң арачылирға киректелче. Че иң ӧӧні хыраларны орта тартары полча. Иди салданаң чирні тирең тартып, тискер азырыпсаң, тус суғ килерге айабас, челге хаптыр сығар. Аны чоохтирлар, хайди ол хыраларны тартарға, хайди, хайда оңдайдаң алай, салданаң алай, пас кірестең алай, дискаторларнаң. Прай ол технологияны тоже сыныхтап аларға кирек. Биология наукаларының кандидаты Наталья Куткина пу хыраны амда 15 чыл тынандырарға кирек тіп санапча. Аны покос чіли тузаланза, соонаң чахсы даа тамах ӧскірерге оңдай полар. Чир ээлері маңзырап чатсалар, хыраны тирең тартпин, ӱстӱнҷе ле нымзыдып тамах саларға киректелче. Мында за хайди даа тирең пілістіг агрономнар устанынаң ол тоғыстарны апарза, тузалығ полар.